Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 19 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Minis dezinyen i dir i annan anviron 4000 a 4800 adikt eroin dan Sesel. I ti dir sa letan i ti pe donn bann manm Lasanble en apersi lo rezilta resers konportmantal e byolozik ki'n fer lo bann adikt eroin an Oktob 2017. Sesel ek Linyon Eropeen in sinyen en lagreman partenarya ekonomik kot Sesel pou ganny en don 10 milyon ero pour finans bann proze ki pou promot komers avek bann pei Linyon Eropeen. En komite o nivo in ganny kree pour diskit bann travay devlopman e lagrandisman por. An se moman, i annan anviron 4000 a 4800 adikt eroin dan Sesel. Se Minis dezinyen Macsuzy Mondon ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe donn en apersi lo rezilta resers konportmantal e byolozik ki'n fer lo bann adikt eroin an Oktob 2017. Sa letid ti ganny inisye par Lofis Sekreter Deta pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon e i ti annan pour bi etabli magnitid problenm drog dan Sesel, sirtou eroin, e osi determin prevalans bann maladi ki asosye avek adiksyon eroin, tel ki epatit C e HIV sida, parmi lezot. 400 adikt eroin lo Mahé, Praslin e La Digue ti partisip dan sa survey. Bann adikt ki ti partisipe ti aze 15 an an montan. Mr Speaker, dernyen fwa ki en survey parey ti ganny fer ti an 2011 e ti enportan pour refer li an vi bann sanzman demografik e osi logmantasyon dan lakantite dimoun ki'n tonm dan sa fleo drog. Rezilta ki'n sorti dan sa survey in montre ki annan en gran nonm dimoun, sirtou zenn, ki servi drog dan Sesel. Rezilta i montre ki annan en estimasyon 4000 a 4800 adikt eroin, e sa i reprezant 5% nou popilasyon e 10% nou lafors travayer. Parmi zot, 1700 a 2800 i pe enzekte e laplipar sa bann viktim i bann zonm ant 18 an a 47 an. Minis Mondon i dir ki sa i montre ki depi 2011, lakantite dimoun ki pe enzekte drog dan lavenn in preske double. Rezilta sa letid i montre ki in annan en gran logmantasyon dan bann maladi tel ki HIV e epatit C. HIV, ki ti 5.8% an 2011, in monte pour ariv 12.7%, e prevalans epatit C, ki ti 46.5% pour bann ki enzekte eroin dan lavenn, in monte pour vin 76.1%. Apre prezantasyon rezilta sa letid avek Lasanble Nasyonal par Minis Mondon, Lasanble ti antre dan staz komite. Konsiltan ki'n travay lo sa letid, Benjamin Vel, ti fer en prezantasyon lo lafason ki sa letid in ganny fer. Sa survey li menm, i sa ki nou apel IBBS, i vedir Integrated Biological and Behavioral Surveillance Survey Study. Tou senpleman, i vedir ki i annan en parti konportmantal, sa vedir i annan en parti kot ou demann kestyon atraver kestyoner, epi i annan en parti byolozik kot ou tir disan, epi ou teste sa disan pour gete ki rezilta ou gannyen. Apre sa enn prezantasyon, bann manm ti enterveni pour rod klarifikasyon e leklersisman lo sa letid e lezot size ki konsern drog dan pei. Mon konpran tandans sa letid se pour get sitiasyon. Me kestyon pli enportan pour piblik se drog ki pe rantre. Kote li rantre dan sa trwa ki nou pe dir la, se ki si i pa arive, then nou pou napa sa bann statistik ase sokan ki nou'n tande. So, avek sa ki nou'n war, nou pe tande bomaten la, ki mannyer nou pou atak son sours sa problenm. Nou pei, koman i ete, nou en zil e i pa difisil petet pour sa bann keksoz koumsa rantre. Menm si nou bann travayer customs oubyen nou bann gard lakot i veye, nou lapolis osi, i annan bann bato kot zot pe veye konstaman, me parfwa i arive ki sa bann keksoz petet i sap nou. E sa i fason ki nou vwar ki eroin i antre dan pei. E letan ou pe demande ki mannyer nou, nou pe deside pour nou atak sa problenm, e sa i pa strikteman ranforsi sa bann sirveyans ki nou pe fer, e revwar en pe osi nou bann stratezi lo lafason ki nou pe esey kontrole ki mannyer sa bann sibstans i antre dan pei. E an menm tan osi, dan sa plan nasyonal ki nou pe travay lo la, ki byento i pou pare, i ava annan zisteman ladan bann stratezi lo ki mannyer nou pou deal avek sa bann problenm. I annan en kestyon ki bokou dimoun i pe koz lo la dan lavi la aktyelman. Eski ler ou'n konmanse, mon konnen ou'n koz lo la, be la apre konsiltasyon avek bann pasyan, bann paran, avek lepep Seselwa li menm, eski ou ankor share sa pwennvi ki marijuana pa merit ganny legalize? Eski nou pa war li konman sa solisyon pour deal avek sa sityasyon ki pli grav, eroin? Marijuana, i annan son bann litilizasyon medikal ki nou kapab servi. But recreational marijuana, mwan personnelman, mon kont li lo de ground. Enn, i pa neseser ki nou entrodwir en nouvo vis dan nou sosyete, akoz nou deza annan ase problenm avek sigaret ek lalkol. E dezyenmman, it is a known fact ki marijuana i afekte kapasite pour memorize bann zenn, sirtou bann manrmay ki pe fer zot O level, A level e liniversite. E bann manrmay ki lo marijuana, zot perform pli move, pli mal ki bann manrmay ki pa pe servi marijuana. So, mon pa war rezon fer nou bezwen legaliz recreational marijuana. Minis responsab pour Finans ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn en kestyon irzan sorti kot manm elekte pour distrik Mont Fleuri. Sa kestyon i baze lo lenformasyon lo internet, konmkwa i annan zis en lakonpannyen touris Sid-Afriken ki'n ganny drwa fer biznes touristik lo serten zil elwanye. Minis Loustau-Lalanne in dir ki napa okenn lakonpannyen Sid-Afriken ki annan drwa eksklizif fer okenn biznes touristik lo zil elwanye. Sa letid ti ganny inisye par Lofis Sekreter Deta pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon e i ti annan pour bi I bann zil koumsa, avek bann kalite dekor, ki ti labaz diskisyon dan Lasanble Nasyonal. Sa kestyon i swiv lenformasyon lo en sit web apele bluesafariseychelles.com, ki en lakonpannyen touris Sid-Afriken i annan drwa eksklizif lo serten zil elwanye. Manm elekte pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti pe rode konbyen letan ki sa lakonpannyen Sid-Afriken i annan drwa fer biznes lo serten zil elwanye, parey Alphonse, Astove, Cosmoledo ek Poivre. I ti pe demande ki kantite reveni IDC i gannyen avek sa laranzman. Vi ki sa lakonpannyen Blue Safari pe fer piblisite pour lans prive lo sa bann zil elwanye, eski IDC i kapab eksplike si drwa bann peser e lezot dimoun ki anvi debark lo zil elwanye i ganny afekte? Minis Loustau-Lalanne ti dir ki sa sit web bluesafariseychelles.com ti pe donn fo lenformasyon e napa okenn lakonpannyen Sid-Afriken ki annan eksklizivite fer biznes touris lo serten zil elwanye. E i dir ki sa sit web i en fason ki lotel Island Alphonse Lodge i servi pour fer son bann promosyon. Dapre leksplikasyon Minis, Alphonse Lodge i en lakonpannyen Seselwa ki ofer bann aktivite lapes, ki fer bann eskirsyon pour obzerv zwazo. Sa pa en website IDC. I pa'n partisip dan konteni sa website e i pa ni ti okouran ki sa website ti lo internet. IDC in osi dan lepase fer fas avek lezot promoter dan sekter prive ki vann zot servis lo bann zil elwanye, ki zot website osi ti pe donn fo lenformasyon. E letan i ti aprann sa, IDC ti bezwen entervenir pour fer zot rektifye. Par kont, sa ki nou okouran, se ki Alphonse Fishing Company ek Blue Safari Seychelles se bann trading names ki Alphonse Island Lodge Limited i servi sirtou pour fer son promosyon. Alphonse Island Lodge i en lakonpannyen Seselwa e i propriyeter lotel Alphonse. Bann manm Lasanble ti anvi konnen si i annan okenn prosedir tender pour permet lezot operater, sirtou bann Seselwa, pour partisip dan sa aktivite. En lot kestyon ti konsern si bann peser Seselwa ek lezot dimoun ki anvi debark lo bann zil i pou annan drwa fer li. Mon oule reafirm ki polisi gouvernman se ki tou lans i piblik. E alor napa okenn operater lotel dan Sesel ki kapab dir ki i annan en lans prive. Savedir okenn dimoun ki oule al lo en lans, ki swa Mahé, Praslin, La Digue, oubyen lo bann zil elwannyen, i kapab fer li. A sa pwen, mon ti a kontan dir ki i annan serten defayans dan lafason ki Blue Safari in servi son bann zouti piblisite pour fer son marketing, akoz dan son brosir ki nou'n distribye avek bann Manm Lasanble, napa okenn mansyon eksklizivite. Par kont, sa mo eksklizivite i sorti de trwa fwa lo son website ki'n lanse resaman. Dapre Minis Loustau-Lalanne, atraver Alphonse Island Lodge, IDC in ranmas en reveni anviron 2 milyon dolar depi Avril 2017 ziska Mars 2018. E nou demann zot leskiz pour sa fot ki'n arive o komansman sa reportaz. Lasanble Nasyonal pa pou zwenn demen Merkredi parey labitid, bann Manm pou rezwenn Zedi apartir 9 er bomaten. Sesel ek Linyon Eropeen in sinyen lagreman partenarya ekonomik kot Sesel pou ganny en don 10 milyon ero. Sa don pou servi pour finans bann proze ki pou promot komers avek bann pei Linyon Eropeen. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Barry Faure, ti siny lo kote Sesel e Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Marjana Sall, ti siny lo kote Linyon Eropeen. Sekter piblik, prive, bann lorganizasyon non-gouvernmantal, osi byen ki bann pti ek mwayen antrepriz pou benefisye avek bann proze ki pou ganny finanse avek sa don. Msye Barry Faure in dir ki sa lagreman pou ed Sesel vin pli konpetitiv dan bann sistenm komers rezyonal e osi enternasyonal. With this signing, the European Union will be allocating a sum of 10 million euros to Seychelles to ensure that Seychelles achieves the overall objective of the program, which is to enhance the capacity of the public and private sector to reap the full potential of the current economic partnership agreement, thus enhancing Seychelles' competitive integration into the regional and international trading system. Madanm Marjana Sall in dir ki sa lagreman i tre enportan akoz eksportasyon Sesel ver Lerop i reprezant 58 poursan son total eksportasyon, e sa i sirtou dan sekter lapes. L'Union européenne est le premier marché d'exportation de Seychelles vers l'Europe. 58 pour cent des exportations de Seychelles vont dans les marchés européens. Donc c'est pour cela que l'accord de partenariat économique est très important pour Seychelles et l'Union européenne. Et ce projet va faciliter la mise en œuvre de cet accord dans les différents secteurs. 32 diferan proze pou ganny enplimante anba sa don avek Linyon Eropeen, e Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, in dir ki sa i enkli pour nonm enn de formasyon, progranm ledikasyon, resers e lasistans teknik. Sa larzan pou ed zot pour sa resers ganny fer, pour zot vin pli konpetitiv, sa larzan pou ganny servi dan sa bann fason koumsa. Osi, i annan en ta fwa ki, par egzanp, akoz nou eksport pwason deor. Deza avek SBS, Seychelles Bureau of Standards, i deza annan bann lekipman deza ki zot kapab teste zot bann prodwi. Me pour bann prodwi parey cinnamon, essential oils, i kapab ki nou napa, menm pour bann prodwi koko, zot bezwen al Moris oubyen dan en lot pei, e i kout zot larzan pour zot teste sa bann prodwi. Nou anvi fer sa bann prodwi ganny teste isi. Sa nouvo lagreman partenarya ekonomik ki Sesel in sinyen avek Linyon Eropeen pou ale ziska 2020. Osi prezan kot seremoni sinyatir ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis responsab pour Finans avek Komers Maurice Loustau-Lalanne e osi Anbasader Franse pour Sesel Majesté Larouille. Konstitisyon pei in servi bezwen e lekspektasyon nou popilasyon e anmenmtan in enspir linite nasyonal, ranforsi nou rezilyans, ki'n ed nou sirmont bann defi pandan sa 25 an ki'n pase. Se Minis dezinyen, ki osi Chairman Komite Lafet Nasyonal, Macsuzy Mondon, ki ti fer sa deklarasyon pandan seremoni fer monte paviyon lo Pralen e La Digue a lokazyon 25yenm laniverser nou Konstitisyon. I fer premye fwa ki en tel levennman i ganny fer pour bann zil pros e pour sa lokazyon moniman ti ganny inogire ki annan skilptir an bronz ki reprezant preanbil nou Konstitisyon, senbol nasyonal e senbol sak sa de zil. Lo Pralen ti lo Zil Eve ki seremoni fer monte paviyon ti deroule lo ler Koste Seselwa, nou lim nasyonal, enterprete par en group zenn e lakoral Grand Anse Primer. Prezidan Larepiblik Danny Faure, plizyer minis, Attorney Zeneral Frank Ali, manm Lasanble Nasyonal, Mer lavil David André, plizyer o zofisye dan gouvernman, enkli bann manm komite lorganizasyon lafet nasyonal, ti parmi bann envite. Lazwa, lanmour ek lape, nou remersye Bondye, prezerv labote nou pei, larises nou losean, en leritaz byen presye pour boner nou zanfan, reste touzour dan linite. Fer monte nou paviyon, ansanm pour tou leternite, Koste Seselwa. Lo progranm ti annan refleksyon spirityel e osi lo linite, poenm, sanson patriyotik par bann Pralinwa. Sesel, ou enspir mwan konman en zenn pour pran mon bolpenn, manipil let alfabet A ziskan Z, form vokabiler pour dekrir ou larsipel. Abolisyon lesklavaz ki'n donn nesans en pep ranpli avek kouraz. Wi, mon kri Sesel, ou menm ki mon kontan ou, ou menm ki dan mon disan, Sesel ou pour tou Seselwa. Wi, mon kri Sesel. A lokazyon, ti annan en moniman avek skilptir an bronz ki ti ganny devwale. Lo la i preanbil nou Konstitisyon, coat of arms, e mal avek femel kokodmer. Answit, Prezidan Faure avek son delegasyon ti al lo La Digue e landrwa ki sa seremoni ti deroule ti Anse Kalis, avan lotel Domaine de l'Orangerie, La Passe. Laba, apre ki paviyon ti'n monte, plizyer refleksyon, sanson, poenm, diskour ti ganny fer. Dan nou lekor, i annan plizyer manm, e sak manm i ranpli en fonksyon diferan. De menm, malgre ki annan bokou nou, nou form en sel lekor avek Kris, e nou tou ansanm nou form bann manm ini parey dan en sel lekor. Nou posed bann diferan don dapre lagras ki Bondye in akord sakenn antre nou. Annou servi zot. E ankor en moniman avek skilptir ti ganny devwale. Fodre note, sa ki diferan avek sa enn lo Pralen, se ki sa enn lo La Digue i annan vev avek son nik. Travay pour fer sa de moniman i en kolaborasyon plizyer endividi e lorganizasyon, sa i VJ Construction, Eden Island Development Company, Studio Tom Bowers, Bronze Art Africa, PUC e Lotorite Por. Letan ki i ti pran laparol kot toulede seremoni, Tyermenn sa komite, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ti dir ki Konstitisyon pei in servi bezwen e ekspektasyon nou popilasyon. Minis Mondon ti note ki linogirasyon sa de moniman in rann omaz nou Konstitisyon e i en reprezantasyon nou senbol nasyonal. 25 years later, it can be stated without hesitation that this Constitution has stood the test of interesting times and has adequately served the needs and expectations of our population. It has inspired national unity, strengthened the toughest of challenges that have come our way. Our achievements across all fields of human endeavor, evidenced by our consistently high ranking on the scale of UNDP's Human Development Index in the Indian Ocean and African region, can be attributed not least to the sense of unity and devotion which our people have shown proof of over the years. The occasion is dedicated to paying tribute to the Constitution, the national flag, and the national anthem. These potent state symbols, which represent our aspirations, our pride and patriotism. Konstitisyon pei Trwazyenm Repiblik ti ganny adopte atraver en referendum le 18 Zen 1993. Proze lagrandisman Por Victoria i ekspekte konmanse lannen prosenn. En komite o nivo in ganny kree pour diskit bann travay devlopman e lagrandisman por e osi entervenir dan bann sitiasyon kot i annan problenm. Premye proze pour agrandi Por Victoria ti fer dan bann lannen 1980, e avek letan, plis bato in koste sa por, e in annan bezwen pour agrandi por pour kapab fer plis lespas pour pran plizyer bato alafwa e osi kapab akeyir pli gro bato. Travay lo por i ekspekte komanse an Avril a Me lannen prosenn, si tou keksoz i mars byen. Sa proze pe ganny finanse par bann loan ki pei pe pran. Labank Lenvestisman Eropeen pe donn 12.5 milyon ero, Agence France de Développement pe donn 16.5 milyon ero, e Sesel pe ganny en donasyon 5 milyon ero avek Linyon Eropeen. Apre ki proze in konplete, pei pou ganny en peryod gras 5 an, kot i pou pey selman lentere, e se apre sa peryod gras ki i pou konmans repey loan ansanm avek lentere. Se ti Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti ofisyelman lans sa komite ki pou siperviz sa proze lagrandisman Por Victoria. This project is one of the largest and one of the most expensive projects that this country has ever undertaken. It is of national importance. Port Victoria is now the principal gateway to our country, accounting for over 95% of all our imports. It is therefore important that the port operates as seamlessly, efficiently, and smoothly as possible. And we expect no less from the new Port Victoria. Larger volumes and direct stopovers mean lower cost of transporting goods to the Seychelles. And if this cost saving is passed to the consumer, it will mean a reduction in the cost of doing business and the cost of living of the population. Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Dokter Egbert Moustache, i dir ki avek tou sa travay ki annan pour fer, sa komite o nivo a lyez avek Lotorite Por, bann devloper, gouvernman e osi entervenir dan bann sitiasyon si an ka okenn problenm i arive. Sa louvraz expansion li menm la, depi ki lagreman in sinyen, i annan bann keksoz ki zot apel condition precedent. Konmsi avan nou ganny premye disbursement larzan, i annan bann serten kondisyon, dokimantasyon ki bezwen ganny fer, e nou pe travay lo la. Nou ekspekte ki par Oktob koumsa, nou kapab fini sa bann kondisyon ki zot in enpoze. Apre nou a konmans fer nou premye disbursement request. So, i annan en kantite louvraz, i annan konsiltan, i annan environmental konsiltan ki bezwen vin on board. Akoz sa louvraz, byensir, i annan ta environmental issues ki bezwen ganny adrese. So, i annan en kantite background louvraz ki bezwen ganny fer la, avan ki sa main konstriksyon li menm i konmanse. Sa komite i annan 12 manm, sorti dan diferan departman gouvernman, enkli Lotorite Por, Ladministrasyon Sekirite Maritim ek Departman Lanvironnman. Se Minis responsab pour Por ek Lamarin, Didier Doglé, ki chairman sa komite. E vis chairman i Msye Paul Odoul. Pou osi annan en komite teknik ki pou get plis bann travay konstriksyon. E li, i pou annan 14 manm osi sorti dan diferan departman gouvernman. Sa technical committee, premyerman, i pou meet pli souvan ki sa high level committee. Zot pou travay plito lo nivo teknikal, dan sa day to day, pandan konstriksyon. Si i annan okenn problenm ki arive, ki monte, zot sipoze pe deal avek. E si i annan okenn keksoz pli sansib, pli gro problenm, pli gro, pli sansib, la high level committee ki pe zwenn la i vin an zwe. Technical committee, plizoumwen pandan konstriksyon, on the ground itself, ki zot pou sey solve problenm ki bann issues ki leve. Pour le moman, prosedir tender pour swazir en kontrakter pour sa proze i ankor pe ganny fer, e proze i ekspekte terminen dan 4 an. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.